¿qué tal amigos, amigas? Una vez más nos encontramos aquí en la colonia Camino Verde. Como pueden ver, estamos ya a punto de terminar el mural y el letrero del reglamento de limpia o de limpieza de Tijuana. Pues fueron 5 sesiones las que tuvimos que venir a participar, restaurándolo y retocando aquí esto, ya que pues en esta parte pues la vandalizaron, hicieron ahí el gran favor de vandalizar algo que pues daña culturalmente. Una cosa es lo público y otra cosa es lo personal, pero hay gente que en lo personal pues daña lo público y nosotros nada más nos enfocamos en lo que tiene que ver con lo público, en lo particular no. Así que pues como asociación civil pues trabajamos en lo que tiene que ver, como pueden ver, lo que es el arte, la cultura, lo que es el deporte, lo que es la ecología y la educación, sobre todo reeducarnos para poder ser mejores en la vida. Terminamos casi este mural y el letrero, como les digo, fue algo pues un poquito difícil porque hay que subirnos en escalera, hay que retocar y pues como no somos expertos en eso pues nos cuesta un poco más de trabajo, pero lo hacemos de todo corazón, lo hacemos con toda la voluntad del mundo por el bien de nuestra comunidad. Así que amigos, amigas, los invitamos a que participen con nosotros o donde quiera que se encuentren. Siempre habrá mucho que hacer. Los invitamos a que sigan viéndonos a través del Facebook y el canal de YouTube. Ahí nos pueden encontrar. Ahí tenemos todas las actividades que hemos realizado a lo largo de más de 15 años. Y pues como siempre, un saludo para todos y les deseamos que tengan una feliz Navidad y un próspero año 2026. Recuerden la página de Facebook y el canal de YouTube Unión de Colonos de Camino Verde. Hasta luego, amigos.
Adiós, adiós. Hasta luego. Viva la unión de colonos de Camino Verde, viva la unión de colonos de Camino Verde.